แดนใต้คือโต๊ะเจรจาพูดคุยสันติภาพระหว่างรัฐไทยและกลุ่มขบวนการอุดมการณ์เขาต้องมีแน่และยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่เปลี่ยนอาจจะแรงกว่าสมัยผมอีก Memang dia kali itu untuk nak mendapat hak dia memerintah sendiri. Ialah memerintah sendiri itu แต่เหตุใดโต๊ะเจรจาพูดคุยจึงไม่มีการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ทั้งที่เป็นผู้ถูกกระทำเปิดมูดอสมรภูมิเจรจาใหม่ชายแดนใต้บิ๊กสตอรี่เรื่องใหญ่ไทย PBS วันเสาร์ที่ 11 ตุลาคมนี้เวลา 13 นาฬิกาทางไทย PBS รายการพิเศษวันหยุด 13 ตุลาคมนี้ไทย PBS ขอมอบช่วงเวลาแห่งความสนุกอิ่มเอมส่งต่อแรงบันดาลใจ 7 นาฬิกาท่องแดนสวรรค์ของสัตว์นานาชนิดในสารคดีญี่ปุ่นของขวัญจากธรรมชาติแดนเหนือ 8 นาฬิกาเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้ต้นแบบการพัฒนาที่ยั่งยืนวันใหม่วาไรตี้ 10 นาฬิกา 5 นาทีเปอร์สุวิกรมพามารู้จักเพื่อนใหม่ที่ย่านอ่างศิลายินดีที่ได้รู้จัก 11 นาฬิกา 5 นาทีเทปบันทึกภาพคอนเสิร์ตวงดุริยางค์ไทยร่วมสมัยจากรากสู่โลกตอนพระอภัยมณีปีวิเศษ 13 นาฬิกาสัมผัสบทเพลงทรงคุณค่าโดยวงไทยซิมโฟนีออร์เคสตราร่วมด้วยศิลปินท้องถิ่นในเสียงอดีตสร้างจินตนาการเล่าเรื่องปัตตานีผ่านเสียงดนตรี 14 นาฬิกา 30 นาทีชมเสน่ห์ของวิถีคนขายขนมหวานจังหวัดเพชรบุรีซีรีส์วิถีคน 15 นาฬิกา 5 นาทีค้นหาเส้นทางแห่งความหวานที่บ้านคลองบ่อแสน The Surveyor และ 15 นาฬิกา 30 นาทีหัวตะเข้ย่านที่ไร้ผู้คนสู่จุดหมายที่ทุกคนต้องมาเยี่ยมย่านติดตามทุกรายการสร้างสุขทางไทย PBS ช่องหมายเลข 3Tonight on the program, the government's co-payment scheme has been launched, but how will it really boost the economy? Then a special interview with Suchatvee on his new political party and its plans to revamp Thailand's education system. And the power of hybrid learning in preventing children's loss of opportunities in Thai education. Sawadee I'm Nad Bunag and welcome to This Week with Thai PBS World. Thailand's economic growth is likely to remain sluggish for the rest of this year. But the government has been trying really hard to boost spending and to ease people's living costs. They have officially introduced Khon La Krueng Plus, which is promoted as a flagship stimulus policy under the Anutin administration. The cabinet approved the co-payment scheme on Tuesday, under which Thai citizens aged 16 and above will be entitled to a one-time payment of 2,000 baht wired into their accounts through the Baotang app. The scheme is scheduled to run from October 29th through the end of December. Finance Minister Nititan Prapad described the co-payment scheme as a short-term measure, which will have a long-term and positive effect on the Thai economy. As he explained, the scheme will help boost public spending in the fourth quarter of the year and is expected to boost economic growth by 0.3 to 0.4%. He also mentioned that without this popular scheme, Thailand's economic growth may slump even further. คณะมนตรีนะครับก็ได้เห็นชอบโครงการคนละครึ่ง plus นะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับภัยเศรษฐกิจที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราเห็นทิศทางชัดเจนว่าในไตรมาสที่4เนี่ยมีแนวโน้มที่เศรษฐกิจไทยจะติดลมนะครับก็คือว่าขยายตัวจะชะลอลงนะครับเพราะฉะนั้นโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยจะเป็นโครงการเรือธงอันหนึ่งที่จะมาเสริมจากโครงการบัตรสวัสดิการที่เราเติมเงินไปในมติครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพื่อจะช่วยฟื้นเศรษฐกิจกระตุ้นสั้นนะครับได้ผลยาวแล้วก็กระจายตัว
The Khon La Krueng Plus, or the 50-50 co-payment scheme, means that whatever participants are buying, the government will subsidize half of it. There's a spending limit of only 200 baht per day for each person, though. The scheme targets 20 million Thais, plus another 13 million state welfare card holders. The amount of money wired into their accounts will also be different for each group. Those in the tax system will be entitled to a one-time payment of 2,400 baht each and 2,000 baht each for those who are not in the tax system. Low-income earners will receive 1,700 baht, as they already received 300 baht as a state welfare card holder. The finance minister announced details of the scheme this past Tuesday. So what's next from here? To be able to receive payments from the scheme, merchants will have to register through the Baotang app. The registrations for merchants will open next Wednesday. After that, the public will be able to register to get these benefits, which will take place a week later through the same app. The spending under the scheme will begin at the end of October and last until the end of December. While this scheme is meant to boost spending and ease financial burdens, beneficiaries may have to keep in mind that the subsidy cannot be used at convenience stores or exchanged for cash. The co-payment scheme is actually a revival from the Prayut Chan-o-cha administration, but there are some slight differences. The main difference is that beneficiaries are Thais who are at least 16 years old instead of 18 for the previous one, and the maximum amount that can be spent per day has been increased from 150 baht to 200 baht. The scheme this time will cost the taxpayer about 44 billion baht, of which 19 billion baht will come from the central fund and 25 billion baht from the residual budget of the 2025 fiscal year. As to whether this will truly benefit the people, Thai PBS reporters talked to some merchants and those on the streets to find out how the scheme will actually help them. Most importantly, will this really help improve the Thai economy as claimed by the Anutin government? ครึ่งยังไม่แน่ใจเลย แต่แค่มันจะดีขึ้นกว่าที่เป็นทุกวันนี้นิดหน่อย แต่ไม่คาดหวังว่าจะดีมาก ไม่คาดหวังแน่นอน ลึกๆกับมั่นใจเลยว่ามันไม่ได้ดีมาก แต่ก็ทำดีกว่าไม่ได้เลย ก็ดีนะฮะว่าเศรษฐกิจมันกระตุ้นดีขึ้นอ่ะเพราะว่าผมใช้จ่ายด้วยแล้วก็ค้าขายด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยมาทั้งสองทางได้ประโยชน์กับคนใช้ไงคะลดภาระได้อีกนิดนึงแล้วก็ไปใช้ซื้อกับจ่ายใช้สอยซื้อของใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Meanwhile, the Kasikorn Research Center predicts that stimulus measures such as the Khon La Krueng Plus and the increased allowance for state welfare card holders can boost private consumption for the whole year to 3.1%. If there are no stimulus measures, that number would remain at around 2.8%. And talking about Thai politics, major political parties have announced plans to revamp their strategies for the upcoming general election, expected to take place in 4 months. Amid already fierce competition, there's a new political party which was introduced last week. In this special interview, I talked to Suchatvee, who you may be familiar with as a former Democrat Party member and engineering expert. If this still doesn't ring any bells, he recently went viral on social media for his explanation of what caused the massive sinkhole in Bangkok's Sam Sen Road. Now he's a leader of this new political party called Thai Mai. We have seen you so many times, whether as an engineering expert, as the president of a KMITL, you competed in the Bangkok governor elections a few years ago, but this time you're here as a party leader of Thai Mai. So how did this new political party come about? What do you think? What do you think about my life? I think it's a life, it's a long journey. Every step of my life, every walk of life, I found something. I tell you, Kunat, what I found is I found passion. I have passion more and more along my walk of life, my journeys. And I feel that our country, our beloved country, Thailand,
It should be better. But what happened? Why Thailand fall behind? So only one thing that can get back to make Thailand strong again, we have to create a new politics. Because politics can change the nation. So this is why I have to do a difficult job to found my new party, Thai Khao Mai Party. And of course, is I argue again, if you want to change one thing, we have to change education system. So Thai Khao Mai Party, we focus on education system to build the new generation to make Thailand strong again. You seem to be very passionate about improving Thailand's education. So from your experience, what do you think has gone wrong with Thailand's education system? To make it simpler, education system is like a factory, all right? It's like a factory, and Thai children is a product, okay? So we have a factory. The factory is very old, and actually we have a good engineer. Let's say our teacher is engineer to build a product, and product is students, right? Graduates, right? The problem is we never upgrade the factory at all, and even we have a good engineer, good teacher, we never upgrade them. And the worst is that the chief engineer, like politician, minister of education, I mean not all of them, they don't have that experience about education before in their life. So how they can run factory, right? If you want to run a good factory, you need experience. This is the problem. So the leader have no experience. So they don't know how to do in the factory. And the most important thing, you have to upgrade the engineer or teacher that can make a good product. And also the system. Compare with other factory, other country education system, they upgrade all the time. Not every year, they upgrade all the times. They use technology, they use AI, and they monitor their product closely. They monitor their student closely. This is a difference. So easy to say that we lack of focus. We lack of proper leader to run the education system, to run education factory. And apart from Thailand's education system, another issue that must be addressed is air pollution. Thailand is going to face PM 2.5 dust pollution again as the cool season is coming. So what are the measures that local authorities are taking to tackle this? Let's find out more with Warisara Sahan. Thailand is reaching the cool season, which also signals the possible return of PM 2.5 air pollution. Bangkok authorities said they are preparing for this, with one of the measures being asking businesses and organizations to let the employees work from home. But would this be enough to ensure that we can get the cleaner air? Bangkok is considered Thailand's most affected city by PM 2.5 air pollution due to its dense population of around 3 million households and the economic losses resulting from the pollution. The Asian Institute of Technology reports that about 50% of Bangkok's PM 2.5 pollution comes from diesel vehicles, peaking in the cool or dry season, roughly the last quarter of the year. This is why the Bangkok Metropolitan Administration takes measures to ease the air pollution in the capital, such as monitoring, pollution source reduction, and recently seeking cooperation from organizations to allow the employees to work from home. The BMA's approach, even with the help of the Pollution Control Department, still won't be effective enough to address the cause of the PM 2.5 at its roots. Because if you imagine PM 2.5 occur from many sources,
and involved with many ministries, right? Ministry of Agriculture and Cooperatives, right? Ministry of Industry, for example. The problem here is when the problem faced with agriculture, for example, the pollution control department cannot have a power or exercise their power to stop the burning in agriculture, or cannot stop, right, the emission of PM2.5 in the industry. Associate Professor Dr. Wisanu Atthawanit, an expert in environmental and ecological economics, says the government tends to rely on command and control laws to address environmental issues, but lacks of economic tools and decentralization. You are not allowed to burn. You are not allowed to emit PM2.5. You see from here, just command and control. It's very easy to talk, right? To command. But you can think about the mind of polluters. Right? The government now push the burden, right? The cost to the polluters without any help. That's why the Clean Air Bill was initiated and proposed, and the core of the Clean Air Bill is having a clean air funding. They include emission taxes, management fees, risk insurance, and tradable emission rights. The bill provides incentives for clean activities, charges for high-risk goods, and a deposit refund system to promote responsibility. The Clean Air Fund would apply the polluter pays principle. Those who emit more would pay more. The money would be used to tackle air pollution and to help SMEs adopt low-emission innovations. The Clean Air Bill has been proceeding through the legislative steps since 2024 and recently was passed by the House of the Representatives. But it still has a long way to go. That is a thing that we have to monitor and also provide the support in terms of the academic knowledge to the senators also to make sure that Clean Air Fund, right, and also the economic instruments can stay in the Clean Air Bills. Otherwise, we can just say this Clean Air Bill is just a name, but they don't have any weapons to fight with the polluters and ensure that we will have clean air. Warisala Sehan reporting for Thai PBS World. And now let's have a look at the other stories making headlines throughout the week in our weekly roundup. Pheu Thai Party leader Pathongthan Shinawat has vowed to rejuvenate the party through a major internal overhaul to enable its party members to use their full capabilities and to welcome newcomers of all ages to re-establish itself as a party that delivers hope to the people. The party held a major event to unveil its 185 potential election candidates and the appointment of Surya Jengruenrungkit as the election director in preparation for the next general election about 4 months from now. 5 former leaders of the Red Shirt movement were sentenced to 4 years and 4 months in prison for leading the violent protests against the government of then Prime Minister Abhisit Vejjajiva between January and April 2009. During that period, Red Shirt protesters blocked the entrances and exits of the government house to disrupt the government's operations. The protesters engaged in fierce battles with soldiers. Some also set fire to buildings in Bangkok, including the Central World Shopping Mall at Raj Prasong intersection and several provincial halls. Prime Minister Anutin Chanvirakul has endorsed the immediate demolition of the Samsen police station, which was severely damaged by the sinkhole into which the adjacent road collapsed last month, citing serious structural risks. Authorities say the situation remains under control, with close monitoring to ensure public safety in the area. The artwork on a wall in Charoen Krung Soi 30 in Bangkok's Bang Rak district has been restored after being vandalized by a group of teenagers who sprayed paint over it 2 weeks ago. 3 teens were arrested for allegedly vandalizing the murals, 2 of whom surrendered after arrest warrants were issued. Now moving on to our special documentary.
This week, we take you to a secondary school in Chiang Rai province that is successfully applying a student-centric approach. Through hybrid education, teachers at the school are willing to take on more work to ensure that no student is left behind.ตอนนั้นทางบ้านมีปัญหาครับพ่อแม่ก็ไม่ค่อยสบายครับผมแล้วก็ที่บ้านก็มีคนพิการครับก็คือลุงครับผมเติ้ลมีปัญหาก็คือลุงนี่แหละด้วยสภาวะอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงเด็กคนนี้ต้องไปดูแลลุงแล้วประจวบกับช่วงนั้นแม่เขามีโรคประจำตัวที่จะต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยด้วยทำให้กำลังแรงงานของพ่อที่จากแม่ที่แข็งแรงไปช่วยพ่อตอนนั้นแม่เขาทำไม่ได้ค่ะเติ้ลก็เลยต้องมีภาระ2 อย่างคือนอกจากดูแลลุงแล้วก็ต้องไปแบ่งเบางานของแม่ก็คือไปช่วยพ่อของเขานั่นเองที่สวนยางตอนนั้นมากับพ่อครับพ่อเลยสอนครับตอนเด็กๆชอบมาไล่มาสวนกับพ่อครับผมเห็นพ่อทำตอนนั้นอยากลองทำพ่อก็สอนครับผม Because of his heavy responsibilities, caring for his disabled uncle while also working to support his family, Titan was unable to attend school. มังกรที่ครูหน่อยไปสัมผัสกับน้องจริงๆปรากฏว่าปัญหาที่เป็นปัญหาหลักๆเลยทำให้น้องไปตัดสินใจไปอยู่ระบบ2หรือตัดสินใจไม่อยากมาลุนก็คือเรื่องของความรักเหมือนกับว่าถ้าเขามาโรงเรียนเขาก็ต้องเจอคนคนที่เขาเพิ่งอกหักจากกันไปอะค่ะก็ไม่อยากมาโรงเรียนพอไม่อยากมาโรงเรียนผลการเรียนก็เริ่มมีปัญหาตอนนั้นคือผมรู้สึกเจ็บมากเลยครับเหมือนแบบผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับแล้วก็ผมก็แบบเดาไปพักหนึ่งเลยครับใช่ครับแล้วจากนั้นผมก็เก็บตัวอยู่ในห้องครับไม่ออกไปไหนเลยครับจากเดิมที่มังกรเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสพอเจอเรื่องเฮิร์ตมาไม่คุยไม่พูดไม่จากับใครแม้กระทั่งคนในครอบครัวไม่คุยด้วยเลยพอถึงเวลากินข้าวแม่ก็ต้องเอาข้าวมาให้ก็เก็บตัวเงียบกินข้าวอยู่ในห้องอยู่กับหน้าจอคอมติดเกมจนสุดท้ายทำให้มังกรกลายเป็นเด็กติดเกม Both of them have something in common. They stopped coming to school. Though their reasons of leaving may differ, the results is the same. Both could end up dropping out with no qualifications. ครับสวัสดีครับอยู่บ้านคนเดียวเหรอลูกใช่ครับแล้วมีใครโทรตามแล้วให้ไปเรียนไหมมีครับก็ครูหน่อยครับมาตามที่บ้านครับมาตามที่บ้านใช่ครับแล้วเรากลับไปกับครูไหมตอนนั้นคือครูหน่อยแบบมีทางเลือกให้ผมไปมังกรจะไประบบ2ไหมหลังจากนั้นผมก็แบบไปตามครูหน่อยครับใช่ครับตามครูหน่อยก็คือเราเปลี่ยนไปเรียนระบบ2เลยเราที่บ้านเรียนระบบ2เรียนยังไงกับมังกรเรียนระบบ2คือเรียนออนไลน์ครับทำงานบ้านแล้วก็แบบถ่ายส่งครูอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็นานๆทีครูหน่อยจะพาไปแบบไปอบรมที่โรงเรียนนี้ครับเรียนออนไลน์ครับแล้วก็ทำงานส่งเป็นระยะที่เขากำหนดให้ครับว่าอาทิตย์หนึ่งก็จะส่งครั้งละ1 รอบครับผม Rather than dropping out, both Titan and Mangkon switched to a hybrid learning system with the guidance of their teachers. This new approach, known as the flexible dual-track classroom, combines in-person and online learning, allowing them to continue their studies. ห้องเรียนระบบ2เป็นห้องเรียนที่จัดขึ้นเพื่อสำหรับรองรับกับเด็กกลุ่มที่เขามีข้อจำกัดในการมาเรียนในรูปแบบปกติถ้าเราไม่มีตาข่ายหรือตะแกรงตรงนี้รองรับไว้เขาก็จะหลุดจากระบบการศึกษาโดยที่เรายึดโยงไว้ที่ตัวเด็กเป็นหลักเช่นเอาความรู้เอาประสบการณ์ที่เขามีอยู่เอาทักษะชีวิตทักษะการทำงานที่เขามีอยู่เชื่อมโยงเข้ามาหาหลักสูตรการเรียนการสอนของระบบ2
นะคะก็คือเรามีการพบกลุ่มเทอมนึงมีการพบกลุ่มอย่างน้อย3ครั้งก็คือครั้งแรกเป็นเรื่องของการพบปะผู้เรียนนะคะช่วงแรกๆเราทำแบบนี้ก่อนช่วงที่2ก็คือเรื่องของการทำค่ายเอานักเรียนมารวมกลุ่มกันเพื่อที่ให้เพื่อนหรือว่านักเรียนที่ออกไปทำงานได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้างและสุดท้ายเป็นเรื่องของการวัดผลและประเมินผล Alongside the in-person meetings, there's also an online class every Wednesday from 6 to 7 p.m., a time that suits most students after work. มันเป็นวันหนึ่งวันสำคัญวันหนึ่ง A blended learning program initiated by then Education Minister Trinut Tiantong to address the post-COVID educational landscape and support dropped-out students to return to education has since evolved. It is now a flexible model, one school, 3 formats, which is part of the Happy Learning policy under the former minister, Police General Phumphun Chitchop. ซึ่งเด็กระบบ2ถ้าจะบอกว่าเป็นเด็กที่มีปัญหาหรือเป็นเด็กที่มีจุดเริ่มต้นมาจากปัญหาก็ใช่เลยค่ะเพราะฉะนั้นหุ้ยซอของเราอ่ะที่บอกว่ามีห้องเรียนระบบ2อะค่ะก็คือใช้หลักการยืดหยุ่นปรับทุกอย่างมีเด็กระบบ5คนก็ต้องปรับรูปแบบการศึกษา5รูปแบบเพื่อให้เหมาะสมกับเขา This personalized approach comes with a hidden burden though. Teachers must design a path for every learner. This additional work often stretches well beyond the school day. This isn't just the normal workload, it's a deeper challenge with the responsibility of shaping a classroom unique to each child. Nonetheless, their extra burden has a meaningful purpose. และที่สำคัญคือกลุ่มนักเรียนห้องเรียนระบบ2มีความหวังอีกช่องทางหนึ่งในชีวิตว่าวุฒิการศึกษาจะเป็นใบเบิกทางหรือนำพาเขาไปสู่ความหวังหรือเป้าหมายในชีวิตเขาได้ Recently, Thailand and Mangkon have switched from hybrid learning back to traditional on-site classes. ชอบระบบ1มากกว่าครับได้เจอเพื่อนๆครับดีกว่าที่ผมคิดครับที่แรกผมคิดว่าผมมาระบบ1แล้วคิดว่าจะไม่เจอเพื่อนคิดว่าแบบตัวเองจะไม่มีเพื่อนครับแล้วพอมาเจอแล้วเพื่อนเขาต้อนรับเราอย่างไรเขาทำให้เรารู้สึกว่ามันดีกว่าที่คิดคืออย่างไรคือแบบผมมาเรียนระบบ1แล้วเพื่อนก็แบบทักมาแบบเข้ามาทักเลยครับมันก็เป็นไงบ้างไม่เจอกันพักหนึ่งเลยนะอะไรแบบใช่ครับที่นี่ทั้งครูทั้งนักเรียนเรามีการปรับ mindset กันเรียบร้อยเพื่อนในห้องจะรู้ว่าที่เพื่อนในห้องเขาออกไปอยู่ระบบ2เพราะอะไรมีข้อจำกัดอะไรเพราะฉะนั้นเลยไม่มีเส้นบางๆหรือกำแพงมากั้นเขาสามารถสวิงกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้สำหรับเด็กระบบ1ไประบบ2หรือระบบ2มาระบบ1ค่ะ Today, Hoi Saw Wityakom Ratchamangkhala Pisek is the one and only school in the entire northern region to offer this unique education system. Both students are fortunate to have the chance to study here, where a strong support system is in place. For many children facing hardships or life crises and are unable to attend school, the challenge remains tough. The new education minister is expected to address this issue. And hybrid education is definitely a very interesting approach. We still have one more episode to this documentary, so do stay tuned. And that's all for this edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:30 p.m. only on Thai PBS. You can also follow us on social media and our website, thaipbsworld.com, for all the latest stories and analyses about Thailand. Thanks for watching, and we'll see you next week. สวัสดีค่ะ